kõigile sõpradele ja huvilistele ja fännidele ja üldse kõigile toredate inimestele. Tere! Et nüüd ma siis teen sellise väikese eelvidu teen ära, sellepärast ma kleebin sellepärast kokku, et täna on veel teisipäev, 21. detsember 2021, ilus sümboolsed numbrid ka. Et ma lihtsalt nüüd natukene väheke räägin, mis nüüd edasi juhtuma hakkab. Edasi juhtub see, et homme 22, et siis ma lähen Egonile külla. Me pikalt ei räägi, aga no vähekene, Egon räägib siin oma plaanidest ka. Ta poest Eesti saatele läbi telefoni tegi päris hea sellise ülevaate, et kõik, kes kuulasid, et seal teised mehed ka, linnamehed ja kes seal kõik olid. Et hea ülevaate, et kuidas ja millised plaanid on uueks aastaks ja mis sel aastal väheke nihu läks ja nagu ikkagi. Aga vaat, kui ei tee, ei proovi, aga siis ei tulegi midagi, siis ei saagi midagi juhtuda ka. Aga kõik, mis ei tapa, see jääb tugevaks, nii et ma arvan, et Egon ja Silju on uuel hooajal kõvasti tugevamad, meie kaasa arvatud ja meie panustame rohkem, sest me oleme tugevad ja me armastame rallit. Nii et, võt nii. Nii et seda me kuuleme siis mõne aja pärast, siis on see juurde kleebistud ja veel, millised plaanid. Veel on plaanid see, et neljapäeval siis ma võtan tuuli ette Tartusse, seal lähedaste kalmistul vaja käia ja panna ka kündakesed ja ei ole ammusanud käia, oma ka haigusega oli jama, olid vähekene täielikult, ütleme niimoodi, vabadus oli mul piiratud, aga seda kõike hea eesmärgi nimel, nii et siis ma lähen ja peale seda, siis ma lähen härra Aigar Vahelani külla ja temaga meil on plaanis siis teha, ütleme, aasta kokkuvõtte meie kui amatööride ilgu läbi, meie mõtete läbi, nii et veel see video tuleb siin praegu enne ülesse, nii et siia videosse, video alla kommentaaridest oleks muidugi ütlemata tore, kui keegi võibolla panete ka mingid küsimusi, et mida me Aigariga nagu arutaks või mis me arvame, et ärge häbenege, pange kohe julged ja kes sinna ei julge kommentaarisse panna, kuidagi tahab privaatsemaks jääda, et siis ei ole midagi, aga siis võib mulle privasse ka kirjutada, et ei ole probleemi või Aigarile kirjutada, et millest me mida arvame, me omal moel räägime seda nii, aga äkki kellegi on mingid küsimusi sellised ägedeid, et mis võibolla, mitte väga intrigeerivad, muidugi absoluutselt kõik küsimus tuleb, katsume vastata sellise juhul, nagu peaminister meil teeb mingid värked, kõik saavad küsida, et see valikuliselt valib, ei, meie vastame sellisel juhul kõigile, nii et vaatame, proovime, oleme tublid ja vägevad. Ja siis muidugi see, mis käisin nüüd Janu Nuljamäe juures, võtsin nahaalsuse kokku, kirjutasin ja palusin audientsi. Ja Janu on muidugi loomulikult vaatamas sellele, et tervis annab tunda see selja vigastus, et oli kohe lahkesti nõus, aga amatöör nagu ikka, mõned võibolla saanud aru, mis seal aps oli. Algul panin kaamera kõik paika ja värki, et oli näge, tuleb ja puha, aga ma ei tea, kas pärast läksin seal kuidagi vastu, et kaamera liikus ikka paigast niimoodi ära, et ei näinud, et Janno jäi nagu liiga kaadri serva peale, et oleks tahtnud teda rohkem nagu keskele sinna saada, et auto ka niimoodi peale ei nagu jäi, aga noh, oleks kannatanud kaamerat vähekene niimoodi liigutada küll, aga noh, seal kus amatöör teeb, seal ikka juhtub seda japsu ja noh, asja oli sellest ka, ma tahtsin, et parema kvaliteeliga, siis ma ei teinud selle mitte selfie kaameraga, tollepoolsega, aga tegin nagu kui see õige kaameraga, siis sellega oleks kannatanud teisiti ka kuidagi seda kaamerat panna, aga sealt ise enesest, kui selle parema kvaliteeliga teha, võt siis võibolla mõnel küsimus, et miks ma panin nagu jagasin seda just nagu YouTube pealt sealt. Asi on selles, et tal see maht tuli päris suur ja siis oli see teema, et see Facebook pidi hulluks, mille ma seda üles laadida ja siis mul oli lihtsam seda pidi, et ma panin ta YouTube üles ja siis jagasin YouTube'ist seda linki just nagu.
nii et eks ma vaatan , ma arvan , et haiglaga , kui me teeme , siis läheb ilmselt samapidi , sellepärast et siis saab nagu parema kvaliteediga pildi . aga noh , endal nii palju kehvem , siis jällegi samal hetkel ei näe ennast sealt pealt , et kuidas sa peale jääd , umbes ehku peale paned . ja siis muidugi oli see asi ka veel , et Jannoga , et siis ma panin nagu kaks telefoni filmima , et sedasi , et teine oli näitaks nagu Jannot suures plaanis , et siis kui tema räägib , et siis ma nagu arvutis oleks pärast töölenud sedapidi , et siis oleks nagu Janno suures plaanis olnud . aga noh , võta näpust , panime paika , katsetasime , vaatasin , jumala äge , aga telefoni , kui selle üles zoom'id niimoodi , et suures plaanis jääks , siis kui ära katkestad teise korraga , paned käima , siis oleks pidanud uuesti panema , aga ma ei pannud , mõtlesin , ongi paigast , panin käima ja põmm-põmm-põmm pärast täpselt samas formaadis , mis see mul oma põhitelefon on ja siis kadus sihuke kleepimise mõte ära . vot nii . ja vot seal me Jannoga vaatasin , et Poesti saates oli ka sama teema , võtsid , et ma seal käisin , ma ei olnud siis Poesti saadet veel kuulnudki , võib-olla ta ei olnud sel ajal väljaski veel . aga rääkisin siin , et võiks meil asfaltralli olla , Poestist võeti sama teema üles ja seal Egon arvas ja Linnamäe arvas ja kõik arvasid , et võiks olla meil Eestis ka asfaldiralli ja mina just arvan , et see võiks selle teede lagunemiste ajal olla , noh , kõik kuulsid seal Jannoga , ma rääkisin ka seda asja , et ta lubas ka seda omalt poolt kuskile anda niisugust nõu , et seda oleks äge nagu vaadata , et muidu jääb niisugune pikk auk sisse , kevadel teed lagunevad , kõik tahavad sõita ka , aga oleks äge , et võib-olla kuidas trehvab , siis on ka niisugune huvitav , et kas on külmem või kas on soojem ja kas on niiske või ei ole niiske , on asfalt täitsa kuiv ja ma arvan , just eriti noorematele sõitjatele oleks see ikka väga vajalik , et täpselt nagu siin kõvad sõitjad ütlesid , et muidu ongi niimoodi , kui ühelt maalt trehvad kuskil väljamaale minema sõitma asfaltiralli , siis ei olegi mitte mingisugust kogemust , mille sinna hakkavad saaretama , aga siin kodus ma arvan , neid teid on , selliseid asfaltteid on niimoodi , et ohohoo , neid leiab , praegu vaatad , iga väiksemgi teelõik on kuskil ära tehtud niimoodi asfaldi alla pandud , et küll saab sõita ja küll saab seal betoonplokkidega või millegagi kas kaane ette panna , kui ei liiga sirge ja küll saab ja siis saab ju linnakatseid teha veel juurde ja igast asju saab teha niimoodi , et EAS ja kõik teised ralli korraldajad , võtke see asi endale südameasjaks , pange see kindlasti rallikavasse sisse kuskile aasta peale , mahutage ära ja siis saab äge olema . aga okei , nüüd on mul see sissejuhatus läinud juba päris pikaks , muidu ei jäägi pärast aega siin muid asju juurde panna , ei ole niimoodi väga okei , siis läheb väga pikaks , te olete kannatamatud , te ei viitsi nii palju vaadata . eks amatöör leiab ka mingeid võimalusi , mingeid väikseid kingitusi juurde ja kui saab amatöör tööle , siis vaatame , et siis saab igast muidu auhindasid ka . midagi ma võib-olla juba see aasta panen siin välja , mul on veel see iga arutame läbi , et milline küsimus , umbes küsimust me teame , millel tuleb ära arvata ja siis , kes ära arvab , see , kui on üks , siis on selge , kes saab auhinna ja mis saab ja , aga kui on mitu , siis me peame jälle kogemata loosima kuidagimoodi . aga igakümnel juhul kõigile , kes tegelevad rallindusega , ma mõtlen selle propageerimisega , kajastamisega ja fännidele üldse , et kõik olge hästi tublid , olge terved ja siis me jõuame veel purjetada kaugele selle Eesti rallimaailmaga . et siin kõigile ilusaid jõule , rallirahvas , rallisõbrad , amatööri fännklaab , amatööri jälgijad , TV3 seal Kalev Kruusi , Petsafe tiim , see on ka äge tiim ja samuti Peep Pahv ja Martinson , oma mehed ei nuta saates , ma ei tea , see on hea , et ei nuta ikka , sest ma praegu mõtlen , et issand jumal , teaks iga nädal nutaksite , te olete pisarad kõik ära raisanud ja see on päris jama . ja siis on muidugi kuuenda käigu poisid on hästi hea , mulle väga meeldib kuulata . ma ei tea , Margus Tiiver , sa võiksid ka seda alati ralliraport või kuidas see oli , teate , see kuidagi , ma ei tea , vahepeal teete , vahepeal ei tee , aga teil on ka niisugune väga huvitav see asi . aga praegu tuli meelde , see on üks prompt , mis mul tuli meelde , iseenesest kui siin kohalike rallis teaks , nagu oli Rapla ralli ja värgid , see ralliraadiosüsteem on hea , aga vaat just kui sa oled mujal kuskil arvutis käepärast ei ole , siis telefonis , siis on kuidagi jube raske , keeruline seda kuulata , et leida , siis pange alati lingid juurde näiteks , et erinevates Eesti kohtades , milline raadio pealt või kust kohast saab seda kuulata niimoodi , et telefonist läbi neti saab kuulata .
et see oleks hästi vajalik. Ja muidugi, mis oli seal Lõuna-Eestis Otepää kandis, mis ralli see nüüd oli, ma ei mäleta. Seal oli ka, et mis muidu oli kõiki senesest hea, ma saan aru küll, et lätlastega kahasse tegite ja see raadio tuleb, et siis on seal mitmes keeles panete. Aga see läheb seal vahepeal see mitmes keeles paneku, kui läheb asi nii sassi, et seal ei saa nagu üldse enam asjale pista, millest räägitakse, keelest räägitakse, mis hetkest räägitakse. Et väga sega, et ma ei tea, seda peaks kuidagi tegema. Aga see on lihtsalt selline sõbralik soovitus, et ma räägin, sest mina, kui muud võimalust ei ole, siis ma olen selle järgi kuulanud ja vaadanud. Aga okei, nüüd siis vaatame, mis räägib meile Egon. No tere Egon, sa nüüd povesti Eestis rääkisid kõik asjad ära, aga kõigil on niimoodi, et ei ole nagu kannatust alati ja siis teemegi väiksemalt lühemalt, et räägi ära, et mis plaanid meil uue aastal on. Tere jah, ka minu poolt, et eks üks asi on plaani teha teine ja siin nüüd realiseerida, et realiseerimisega on alati nii nagu ikka Eesti realiseerijatel, et sammaaval tuleb liikuda, et liigume ilmselt samamoodi ka praegu. Hetkel oleme sihiks võtnud siis teha alustuseks nii-öelda algse plaaniga 3 MM-i, mis meil siin lähikonnas on Rootsi, Eesti ja Soome. Ja siis praegu plaanime kaasa sõita ka Soome meistrivõistlused, et alustame hetke plaaniga tunduri Arctic Rallyga. No, vägev. Kuule, aga räägin, kas sa Eestis ka selle aastal üldse sõidad või ei sõida või mis plaanid Eestis sõitmistega on? No eks rallisõitjad sõidaks ju jälle igal pool, kus vähegi kannatab ja saab ja kus kui rooli taha saaks. Aga praegu jah, prioriteedid on nagu praegu teised, et kui on võimalik ja jääb ressurssi üle, siis muidugi sõidaks Eestis ka kaasa. Aga peab vaatama, kuidas siis jooksvalt asjad minema hakkavad. Võib-olla kui õnnestub, sõidame taaskord aasta lõpus Saaremaa ralli, mis on alati selline mõnus punkt ja alati või alati on selle hea võistelda, aga muus osas ma arvan jah, et pigem praegu keskendume Soomele ja MM-ile. See on ühesõnaga tegelikult on point selles on ja ma loodan, et sa ei tee meile takistusi, et me võime ikkagi Egon Kaurile raha korjama hakata nüüd täie hooga, et kui me saame hästi palju kokku korjata, siis on võimalik, et saab ka Eestis mujal nüüd sõitmas näha. Kui me korjame nii üks unniku kokku, et me ei tea, kuhu seda ära saame panna, on ja? Ei, loomulikult ei mäed takistusi kohe kindlasti, et ma võin ikka need suusad korralikult libedaks määrida, et see asi ikka sujuvamalt läheks, et loomulikult. Vaata, sa seal poverti eest ka rääkis, et ma siin Nuiama juures käisin rääkima, sütlesin talle, et kuule, et ajagu ka seda asja pressiku peale, et Eestis teeletagumisaal tuleks asfaltralli, ma vaatasin poverti eest, siis kuulesin, seal oli ka, sa kiitsid ka selle, et hakka, et mis sa oskad selle kohta öelda, kas sa näiteks ise enesest tahaksid ka sõita, et on Eestis just teedelagumimise ajal, kui meil oleks, et mingi asfaliralli, kas või ühepäevane ralli ala, mingi viie katsega või värgiga või? Jah, ei, ma arvan, et selle mõttes Georg käis ju selle idee välja ja isenest see väga hea tee samamoodi, et ma arvan, et see võiks kindlasti olla, sest eestlastel on jah ju see takistus pigem olnud, et alati peab seda asfaldi kogemust koguma kuskilt kaugelt välismaalt. Et kui Eestisse saaks kas või ühe juba sellise asfaldi ralli teha, oleks väga, väga hea kõigile sõitjatele kogemuse mõttes ja ma arvan, et see ei ole üldse nagu võib-olla ka niivõrd keeruline teha, sest tegelikult teehooldus ju on oluliselt, võiks olla soodsam ja korraldajale. Samamoodi saab teed aeglasemaks teha kunstlike takistustega. Eestiski tehakse ju kruusa peal praegu, piiratakse lõikamist kividega, et kõik samad võimalused on ju ka asfaldil, aga ongi see, et asfaldil ei ole seda teed aastamise kulu pärast, et see jääb ka tegelikult ära, et võiks olla selles mõttes isegi soodsam. Okei, kui ma nägin, et sul algaraasis on proto ka põhimõtteliselt sõiduvalmis, et räägi, mis selle protoga saab, kas keegi sõidab sul või mis sellega saab? Jah, Protol on siin huvilisi olnud ja praegu see seisuga, kes Martin Absalon, kes meil praegu on BMW M3-ga sõitnud, et teeb nüüd sama edasi ja astub nelivõimelise auto rooli ning sõidab siis meie protoautoga. Siis auto on sõidus, see tähendab seda, et sina oled nagu treeneri positsioonil sellisel juhul. Jah, Martiniga ongi meil juba siin pikem koostöö algusest peale ja läheb nüüd hetkelgi siis proto roolis edasi. No võt, siis on küll hästi. Aga aitäh sulle, Egon, ja ma ei tea, sa pead toimetama siin kiiresti sellepärast, et see uus hooaeg hakkab ja siis on meil vaja panna siin ikka täiega, sest me hakkame nüüd täiega raha ka korjama. Jah, toimetamist jagub, et siin ongi jõulud ja aastavahetus nii kähku ja siis tuleb kiirelt see Arctic Rally peale,
et saaks kõik asjad tehtud, organiseeritud ja võistlusele keskenduda ja kõik selles mõttes on oodatud, et kes vähegi ideid on, kuidas õlga alla panna, siis võtku julgelt ühendust. Okei, kuule, aitäh, tšau! Aitäh, tšau! Niimoodi, sõbrad, niimoodi sellised mõtted on Egoni, sellised soovid on Egoni ja siin ma ütleksin veel kord, ma juba enne ütlesin, aga ütlen veel kord. Võtame nüüd, hakkame jälle Egoni ja Sillu jaoks ka korjama, ütleme, kuidas ma ütlen, ütleme fännipoolselt toetusfondi, et saaks kõik teste ja asju teha, et see kulu on suur, nii ei ole mitte midagi sellega parata ja ei ole kõigi nii palju sponsorid, ei ole nii palju võimalust ja on olema sponsorid ja need sponsorid on väga tublid. Nii et kes toetavad, loodame, et leiame veel suuri sponsorid juurde. Ma ise selle nimel teen ka tööd, nii et mina saan jaanuari teises poolest saan teada, kas saame Egonile ühe suuremat sorti sponsori või ei saa. Aga võtame selle asja ette ja nüüd hakkame korjama. Ja täpselt niimoodi nagu eelmistel aastastel. Korjame pidevalt, kes saab, kes paneb vähem, kes paneb rohkem, kes paneb igakuiselt, kelle kuidas võimalus on. See ei ole kohustus, aga see on sedasi, et igas endas lugupidav rallifänn teeks seda. Sest ütleme niimoodi, et tegelikult Eestis rallifänn on nii palju, et ideeliselt ei oleks ju üldse probleem. Ei oleks ju probleem teha, et siin kohal kõik, kes on siin rallisõbra lehe peal ja noh, paljud on muidugi mitme lehe peal kirjas ja kõik rallirahvas ja amatöörirahvas ja et kõik me ega ei peagi kuskile mingisse gruppi kuuluma, kes juhuslikult näeb või räägite oma sõbrale mõnele, kes mõtleb ka, et võiks ja oleks tore, et võtame ja hakkamegi uuesti koguma. Ja loomulikult, et eks siin asja jooksul nüüd ma vaatan, et ma katsun, mõtlen enda poolt ka teha niimoodi, et saab mingid auhindasi värke loosida. Siin kohal ma kutsun muidugi üles selliseid väiksemaid sorti ettevõtjaid, et kes võibolla ka midagi annaksid kas või auhinnafondi, et me saaksime välja loosida pärast tublide kingi toetuse tegijate vahel. Et loosime hakkame jälle sellest ajast, et mis meil oli nüüd, ütleme põhimõtteliselt hooaeg sai läbi Soome ralliga. Nii et võtamegi niimoodi, et sellest kuupäevast alates, mis oli Soome ralli, sealt maalt alates, kui Soome ralli lõppes, sellest kuupäevast ma pärast täpselt üle, mis kuupäevast oli. Aga et sealt alates kõik toetajad, kes on siin peale Soome rallit ka toetanud, nemad ka kirjeläks, sest ma tean, et osad, neil on tehtud nagu selline püsi korraldus ja neil läheb kogu aeg, neil on väga tublid. See mõte niimoodi vaja. Ja et siis võtamegi sealt maalt alates ja siis kui me mingi loosimise teeme, mingid auhinnad tulevad, mine tea, et on sellised toredaid väiksemad ettevõtteid, kes saavad midagi panna auhinnaks. Ja mina endal poolt ka, et midagi ma toredat katsun jälle leida, et kuidas on, et selge on see, et ma ei ole praegu pikalt tööl käinud ja et siin hakkab see hing kinni pooma varsti, nii et ma loodan, ma saan ka üsna pea, saan ka tööle, ka teenima hakata, et ma siis kogun ja panen enda poolt ka midagi välja, et eelmine kord sai siin pandud päris suur asi Rally Estonia ajaks ja ma vaatan, kas järgmine aasta õnnestub niimoodi, aga ma usun, et küll õnnestub ja kui midagi väga tahta, siis küll kuidagi ikka saab, kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Nii et oleme tublis, jääme ootama seda, mis moodi meil tuleb välja aigariga tehtav aasta kokkuvõtte. Tuleb väike oma kodustes tingimustes rallistuudio. Nii et, ja jäi meelde, kellel on mingid küsimusi või mingid ideid, antke teada, antke kindlasti teada, sest siis me saame neljapäeval aigariga selle asja õhtupoolikul ette võtta, siis mul peale seda, ma selle ära teen, siis mul on pikemat matka jälle koju tagasi või maale tulen siis tervipäeval tagasi veel
et ma siis seal 24. katsun selle üles panna või hiljemalt 25. siis ongi pea jõulude ajal seal tore vaadata, aga praeguseks kõige ilusaid jõule, hoiame üksteist, ärme tambime üksteist maha, oleme tublid, toetame üksteist ja veel, kui me kõik toetame, mida suuremalt vingevalt me saame toetada ja ei ole siukseid pitsipungasid ka värki, siis me saame hakata ka toetama kedagi teist peale Egoni. Et kui me valime välja kellegi ja hakkame kedagi veel toetama, siis ma usun, et seda toetust vajavad väga paljud. Aga jõudu mööda, ma lihtsalt ei jõua korraga mitme aastaga tegeleda praegu esialgu. Ja esialgu mul on eesmärk, et ma ei taha jonni jätta, täpselt nagu Egongi, ei taha jonni jätta, et peab tulema, et kui see aasta Egon vähemalt need, mis ta teeb MM-tapis, siis ma loodan, et kõigil MM-tapidel, mille Egon osaneb, ta on kindlasti poodiumil. Ma tõsiselt usun seda, sest ta on praanis see aasta sellised rallid teha, kus ei tohiks sellega üldse probleemi olla. Nii et, okei. Ja veokamehed, te olite alt, teid ma võtan nüüd järjest, hakkan ette võtma, nii palju võin te saadus katta öelda, plaan on paigas, kes on järgmisel ette võtta, temale, see on pelgast sellepärast, et temal on auto kuidagi väga huvitavalt tehtud, seal on mingi õune kombo tehtud ja siin tuleb üks teine reporter, mina olen siis sellel korral olen nagu kaamera taga ja seal tehnilisemalt laadi küsimus esitab üks teine teile ka tuntud teatud inimene. Ta on ühe korra ühes videos varem ka esinenud, nii et siis vaatame, mis edasi saab ja kuidas saab ja kuna ma selle palve saadan välja nagu, et amatöör tahab oma tiimiga tulla väikest sukkest küsitlust teha, et siis saame näha. Aga praegu oleme tugevad ja piip ja preelid nagu amatööri meeldib välja. Nii et, tšau!